Yorùbá tó ń tọgbọ́n inú. Àwọn àgbà pẹ̀lú òye. Dúró jayé, dúró sinmi, kalẹ̀ jayé àti ayé là á gbé. Wọ́n mọ̀ ti kúrò nínú orúkọ àbíkú, ṣùgbọ́n ó ti di ọ̀rọ̀ ìṣítí fún ọmọ akúṣẹ̀ẹ́ tó fẹ́ tún tàn kọ́. Kí àgbẹ̀ tí ń fi òwúrọ̀ ṣiṣẹ́ ó dúró sinmi o. Kí alábàárù tí ń làágùn kóun náà dúró jayé. Kò sí adùn kan nínú hílàhílo ọ̀rẹ́ mi, fìkàlẹ̀ sí jayé orí ẹ. Ìdí ni wípé ayé là ó ṣe o ká tó ṣọ̀run. Bẹ́ẹ̀ kò bá dáa kó o gbìyànjú kó o jẹ nínú òógùn rẹ kó tó dogun lẹ́yìn wá ọ̀la. Ayé là á gbé o, ọ̀run báyìí là á sùn. Ṣókí ni gbẹ́rẹ́ pakọ̀ tòní, mo rí ọ ná.